Assalamualaikum. Selamat jumpa kembali dengan channel Goseng 67. Hari ini kita fokus mancing ikan patin lagi. Ini umpan kita pakai usus ini. Mudah-mudahan kita bisa strike. Oke. Hari ini juga alhamdulillah ini suasananya cerah. Mudah-mudahan setelah keberuntungan hari ini kita bisa dapat patin lagi. Mulai tarik-tarik lagi nih guys. Nih. Alhamdulillah kita bisa narik lagi nih guys. Lumayan besar ini, mungkin ada perkiraan hampir 2 kilo ini satu ekor ini guys. Lumayan besar betul nih. Tarikannya juga tadi sampai sticknya lompat.